Noj qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es nyob li hnub me ntawm no los kuv dab neeg ntsig ntuj kuj txheeb txheeb tau lub zoo sij hawm rov qab los nrog txoj me dab neeg kua muag ob tiam hlub no yom. Nyob li ntu ntawm no los kuj yuav yog ntu ob kiag lawm thiab. Kuv yuav muab tham txuas ntxiv ntu ib uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Yog li ntawd kuv yuav tsis pub kom nkim peb txhua leej txhua tus lub zoo sij hawm uas muaj nuj nqis. Kuv yuav muab tham thiab muab piav xws li tom ntej no, es ua tsaug ntau. Yog li ntawd thaum no lub Ntsauj Yaj Ntshis thiab Ntsauj Yaj Ntshis txiv nkawd ob leeg thiaj li tau cab nkawd ob tug txiv nees thiab thauj nkawd cov nyiaj rov qab los mus rau puag tom lawv lub zos lawm. Yog li ntawd muaj ib hmos tom qab no, ces Nraug Seev nws thiaj li tau yaum ib tug phooj ywg uas nyob rau lub zos no, thiab nkawd thiaj li tau rov qab tuaj mus rau puag tom Nkauj Yeeb Suav lawv lub zos, es yuav tuaj mus nrog Nkauj Yeeb Suav tham txog ntawm txoj kev sib hlub los yog txoj kev nkauj nraug ntawm nkawd ob leeg. Yog li ntawd thaum no Ntsauj Yaj Ntshis thiab Ntsauj Yaj Ntshis tus phooj ywg uas lub npe hu tias Kos no, nkawd ob leeg thiaj li tuaj mus rau puag tom Nkauj Yeeb Suav lawv lub zos. Thaum uas tuaj txog, ces Nkauj Yeeb Suav nws tseem tab tom ua ua mov noj. Yog li ntawd Ntsauj Yaj Ntshis thiaj li tau tuaj kiag rau hauv Nkauj Yeeb Suav lawv lub tsev, tuaj nrog Nkauj Yeeb Suav hais lus yam luag ntxhais ntxhi. Thaum no lub Nkauj Yeeb Suav niam os, nws ntsia mus ntsia los, nws thiaj li paub hais tias ntshe tej zaum Ntsauj Yaj Ntshis thiab Nkauj Yeeb Suav nkawd muaj txoj kev hlub lawm ntag. Vim hais tias Ntsauj Yaj Ntshis nws yeej yog ib tug neeg uas coj zoo thiab coj tus, tiam sis nws yog ib tug neeg uas txom nyem. Tsis tas li ntawd los nws tus dab laug twb tau tuaj txo xov tuaj hais tias yog thaum twg tus me ntxhais Nkauj Yeeb Suav loj, ces nws tus dab laug tus tub yuav tuaj qhaib thiab yuav tuaj yuav. Yog li ntawd yog tias tseem cia lub sij hawm ntawm no dhau thiab, es cia Nkauj Yeeb Suav thiab Ntsauj Yaj Ntshis nkawd txoj kev hlub tseem los tshaj ntawm no, ces ntshe haj yam yuav nyuaj lawm. Yog li ntawd thaum no Nkauj Yeeb Suav niam nws thiaj li tau txo xov mus rau nws tus dab laug kom coj nws tus me tub tuaj saib nws tus me ntxhais Nkauj Yeeb Suav, nyob tsam Ntsauj Yaj Ntshis thiab Nkauj Yeeb Suav nkawd txoj kev hlub loj tuaj, ces thaum ntawd yuav txiav txim nyuaj heev li. Yog li ntawd thaum no lub Nkauj Yeeb Suav thiab Ntsauj Yaj Ntshis nkawd ob leeg ces nkawd twb tsis paub dab tsi li, nkawd tseem hais lus yam uas luag ntxhais ntxhi thiab tham txog txoj kev sib nco xwb. Yog li ntawd thaum no Nkauj Yeeb Suav thiaj li tau hais rau Ntsauj Yaj Ntshis hais tias kom Ntsauj Yaj Ntshis nws tus phooj ywg mus rau nram qab tsib taug uas lawv muaj ib tug niam ntxawm muaj ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj nyob rau nrad, es yog tias nws tus phooj ywg laj laj nyob ces kom nws tus phooj ywg mus nrog nws tus phooj ywg ntawd hais lus, uas tus ntawd ces nws tsis yog leej twg, nws ces txawm yog Nkauj Iab xwb lauj. Yog li ntawd thaum no Kos nws thiaj li tau nqis mus rau puag nram qab tsib taug, nws thiaj li tau mus nrog Nkauj Iab hais lus lawm. Yog li ntawd thaum no tshuav Ntsauj Yaj Ntshis thiab Nkauj Yeeb Suav nkawd ob leeg xwb, nkawd kuj ua hauj lwm fab pes fo tso txog qhov. Thaum no Ntsauj Yaj Ntshis ces nws tsis paub txog dab tsi li, nws xav hais tias ntshe Nkauj Yeeb Suav niam thiab txiv ces yeej pom zoo, tiam sis ntawm Nkauj Yeeb Suav txiv ces nws yeej tsis hais li cas, tiam sis ntawm Nkauj Yeeb Suav niam lub, nws lub siab ces ntshai tsuj tswg. Qhov uas nws tsis kam hais vim yog tias Ntsauj Yaj Ntshis twb tau cawm nws tus me ntxhais ib zaug lawm, nyob tsam Ntsauj Yaj Ntshis ho yuav muaj txoj kev tu siab, ces cia nws tus dab laug tus tub tuaj saib, yog tias nyiam ces kom nws tus dab laug tus tub tuaj yuav kom sai li sai tau xwb, kom tsis txhob pub nws tus me ntxhais paub, nyob tsam ho yuav muaj txhua tsav txhua yam tshwm sim tuaj. Thaum no Nkauj Yeeb Suav niam thiaj li tau hais rau Ntsauj Yaj Ntshis hais tias, Me tub, ib ntus no es nej ua hauj lwm dab tsi lawm xwb os, thiab nyob rau tom nej zos es tsis muaj hluas nkauj los cas na, cas koj yuav tuaj deb luaj li? Yog li ntawd thaum no lub Ntsauj Yaj Ntshis ntsia ntsia Nkauj Yeeb Suav niam, nws thiaj li tau hais tias, Thov txim os phauj, Tom peb lub zos me nyuam ntxhais xwb ces yeej muaj coob os, tiam sis tsis muaj tus haum siab thiab tsis muaj tus nkag siab yus li. Yog li ntawd kuv thiaj li tuaj nrog Nkauj Yib Suav hais lus xwb os. Yog li ntawd thaum no Nkauj Yib Suav niam thiaj li tau hais tias zoo los mas me tub. Tiam sis me ntxhais Nkauj Yib Suav twb lig lig lawm es kho chaw tso neb pw os, tsam tag kis peb yuav pais ua liaj ua teb. Yog li ntawd thaum no los Nkauj Yib Suav thiaj li tau teb tsis nws niam tias niam, lub sij hawm no twb tsis tau lig thiab nyuam qhuav muaj 8 moos tawm xwb, yog nrog Yeej Tswv nyob ib pliag rau mam li los pw os. Thaum no Nkauj Yib Suav niam thiaj li tau teb ntua hais tias ua li ntawd los mas me ntxhais, ces tsis txhob nyob lig lig os, nyob tsam tag kis ho mus tsis tau hauj lwm thiab. Tsis tas li ntawd los tsis txhob mus deb deb na, nyob tsam luag zej zog pom ces luag tej yuav hais yus tsis zoo. Yog li ntawd thaum no los Nkauj Yib Suav thiaj li tau teb ntua rau nws niam hais tias ua li ntawd os niam, wb nyob ntawm no xwb os. Nkawd thiaj li tau tham txog nkawd txoj kev sib hlub sib nco. Nraug Yeej Tswv thiaj li tau puag kiag Nkauj Yib Suav rau hauv nws lub me xub ntiag, ua li cas yuav yog ib me tug hluas nkauj uas sov sov thiab plaub hau ntshee txias, txwm qab ntxiag xwb ntag. Thaum no nkawd txoj kev hlub ciav loj tshaj plaws li, ib leeg tseg tsis tau ib leeg, ib leeg ncaim tsis tau ib leeg lawm lauj. Ces tag kis xwb ces nraug Yeej Tswv thiab nws tus phooj ywg ko, nkawd ob leeg twb tau npaj rov qab los rau puag tom tsev lawm. Nkawd twb tuaj mus tau ob hnub thiab ob hmos lawm ces nkawd yuav rov qab los. Thaum no Nkauj Yib Suav thiaj li tau tua tau ib tug qaib thiab ntim tau ib pob mov rau nraug Yeej Tswv nkawd, kom nkawd los txog rau ib tog kev es nkawd ho tau noj. Yog li ntawd thaum no nraug Yeej Tswv thiab nws tus phooj ywg ko nkawd thiaj li tau los rau puag tom no lawm. Tiam sis thaum no lauj, ua li cas muaj ib hnub es Nkauj Yib Suav nws mus tom teb lawm, ces ua li cas Nkauj Yib Suav ev ib lub kawm los txog ntua ntawm qhov rooj, nws mam li hnov hais lus rau hauv nws lawv lub tsev tuaj. Nws mam li saib kiag mus rau hauv lub tsev, ua li cas yog tib tug tub hluas thiab nrog rau tib tug txiv neej laus, nkawd nrog nws txiv zaum nyob rau puag pem lub rooj, tseem tab tom haus tshuaj yej ntag. Thaum no Nkauj Yib Suav los txog ntua, nws thiaj li tau hu hais tias, Neb tuaj los dab laug? Yog li ntawd thaum no tus dab laug nws thiaj li tau teb ntua thiab. Yog li ntawd thaum no lauj, nws mam li ntsia ntsia ua li cas yog ib tug tub hluas uas kuj zoo nraug ua dog ua dig thiab. Yog li ntawd thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li tau hais tias, Nyob zoo Nkauj Yib Suav, ntawm no kuv lub npe hu tias Tooj no. Yog li ntawd thaum no Nkauj Yib Suav tsis hais lus rau nws li. Nkauj Yib Suav thiaj li tau hais tias, Aw, nyob zoo koj thiab os tij laug Tooj. Nkauj Yib Suav nws cia li ev nws lub kawm zaub npuas coj mus txo kiag rau pem. Yog li ntawd thaum no Nkauj Yib Suav niam nws mam li los txog ntua, nws thiaj li tau hais tias, Me ntxhais Nkauj Yib Suav, me tub Tooj tuaj deb deb tuaj es dab laug hais tias dab laug yuav coj me tub Tooj tuaj saib koj no, es tsis txhob mus ua hauj lwm os, los nrog me tub Tooj hais lus, es me tub Tooj thiaj li paub nyob. Yog li ntawd thaum no lauj, ua rau Nkauj Yib Suav poob siab nthav, nws thiaj li xav zog hais tias, Kuv xav tias yog muaj teeb meem dab tsi tuaj, tiam sis qhov tseeb tiag yog coj tuaj saib kuv los. Yog li ntawd thaum no Nkauj Yib Suav thiaj li tau hais tias, Niam, kuv tsis khoom os, thiab kuv nyuam qhuav los txog es kuv mus da dej tso. Thaum no Nkauj Yib Suav nws cia li khaws kiag lub raj, khiav khiav tuaj mus rau puag nram ntug dej lawm. Tiam sis Tooj nws cia li nqa kiag tib lub raj thiab caum caum Nkauj Yib Suav tuaj rau puag nram ntug dej. Yog li ntawd thaum uas Nkauj Yib Suav nws nqa lub raj tuaj txog ntua ces nws cia li mus da dej tsuag tsuag tag. Ua cas thaum nws tawm plaws los xwb ua li cas Tooj tam sim tuav tib lub raj thiab ntses ntawm sab ntug dej tos nws lawm. Nws thiaj li tau hais tias, Tij laug Tooj, koj tuaj dab tsi na? Cas koj tsis nyob twj ywm pem tsev? Yog li ntawd thaum no Tooj thiaj li tau tias, Au, Nkauj Yib Suav, thov txim ntau os, twb yog tias kuv pom koj tuaj es kuv laj laj nyob. Qhov uas kuv txiv tuaj no ces twb yog wb txhob txiv tuaj saib koj xwb. Thaum uas tuaj txog lawm ua cas pom koj es yuav zoo nkauj thiab ntxim hlub loj li os. Yog koj tsis xav li cas no mus nrog kuv nyob yom. Yog li ntawd thaum no ua rau Nkauj Yib Suav poob siab nthav. Nkauj Yib Suav thiaj li tau hais tias, Tij laug Tooj, koj hais dab tsi li ntawd koj na? Wb twb tsis tau sib paub, thiab kuv lawv twb tsis muaj tij laug, ho koj lawv twb tsis muaj muam, cia wb ua nkauj muam nrog nus xwb os, vim peb sib sib txheeb li. Yog li ntawd thaum no Tooj nws thiaj li tau tso plhuav nws lub raj, nws thiaj li tuav kiag Nkauj Yib Suav sab tes, nws thiaj li tau hais tias, Hais dab tsi li ntawd koj na Nkauj Yib Suav? Txawm hais tias peb yuav sib sib txheeb los koj niam twb yog kuv tus phauj, ho kuv txiv twb yog koj niam tus dab laug xwb, es txawm wb sib hlub lawm ces lawv cov los yeej pom zoo xwb los mas. Thiab tsis tas li ntawd los twb yog kuv txiv tuaj saum no ces yog tias wb tuaj saib es yog hais tias wb sib muaj siab ces kuv txiv wb yuav tuaj qhaib koj no. Yog li ntawd thaum no lauj, ua rau Nkauj Ib Sua ces nws poob siab nthav ua rau nws lub zog ntaug tag. Nkauj Ib Sua nws thiaj li tau tias, Tij laug Tooj, koj tsis txhob ua li ntawd ko rau kuv mas. Ua li cas koj yuav tsis paub txaj muag li? Koj puas paub hais tias wb twb tsis tau sib paub dua li, koj cia li lam muab kuv tuav tes li ntawm no, ib pliag kuv tsis zoo siab rau koj ntag hos. Thaum no Nkauj Ib Sua thiaj li tau tib daws kiag Tooj sab tes, ces Nkauj Ib Sua cia li tau khaws nkaus nws lub raj thiab khiav khiav los rau puag pem tsev no lawm. Thaum nws los txog ntua ces nws tib tug dub vog, nws yeej tsis hais lo lus li. Yog li ntawd thaum no Nkauj Ib Sua niam thiaj li tau tias, Me ntxhais, es me tub Tooj ne, cas koj tsis tos me tub Tooj ne ob leeg mam li ua ke na? Yog li ntawd thaum no Nkauj Ib Sua nws yeej tsis hais ib lo lus li, nws cia li los ncaj nraim kiag mus rau hauv txaj lawm. Ces Nkauj Ib Sua niam nws thiaj li tau mus hu hu Nkauj Ib Sua hais tias, Me ntxhais, cas koj yuav ua dab tsi li ntawd ko na? Koj puas paub hais tias qhov dab laug nkawd tuaj no twb yog vim koj xwb? Koj puas paub hais tias dab laug thiab peb sib sib txheeb li, tsis txhob ua kom peb sib tu siab os. Yog li ntawd thaum no Nkauj Ib Sua nws thiaj li tau tias, Niam, kuv twb hais rau koj hais tias kuv twb muaj ntsaug yaj ntshis lawm. Nyob rau hauv kuv lub neej yog tias kuv tsis tau ntsaug yaj ntshis ces kuv xum tuag xwb. Tsis tas li ntawd, nyob rau ntawm tij laug Tooj wb twb tsis tau sib paub dua li. Tij laug Tooj los nws twb tsis muaj muam, ho kuv los twb tsis muaj tij laug, ces cia kuv ua tij laug Tooj tus muam ho tij laug Tooj ua kuv tus tij laug xwb. Yog li ntawd thaum no lauj, Nkauj Ib Sua niam nws thiaj li tau muab Nkauj Ib Sua cab kiag los txog ntua rau tom no, cab los zaum kiag ntawm Tooj ib sab. Yog li ntawd thaum no Tooj txiv thiaj li tau qhib kiag ncauj nrog Nkauj Ib Sua txiv tham hais tias, Yawm yij, qhov uas me tub Tooj wb tuaj saum no ces twb yog wb txhob txwm tuaj tis ntsuab tis ze nrog neb ntag na. Hais rau phauj neb es neb tus me ntxhais Nkauj Ib Sua tsis txhob muab rau leej twg os. Tsis xav kom peb cov kev nus muag sib tu siab thiab tsis tas li ntawd los tsis xav pub peb cov neeg mus yuav lwm tsob sab nraud tsam lawv ho yuav tsis hlub. Es kuv coj kuv tus me tub Tooj tuaj saum no ces yog wb tuaj qhaib me ntxhais Nkauj Ib Sua ntag na. Yog li ntawd thaum no lauj, Nkauj Ib Sua ces nws chim thiab nws tu siab thiab mob siab tshaj plaws li. Nkauj Ib Sua thiaj li tau hais tias, Dab laug, kuv qhia ncaj qha rau neb os, hais txog hluas nraug xwb ces kuv twb muaj kuv tus zoo zoo lawm. Hais txog ntawm tij laug Tooj wb tsis tau sib paub dua li, cia kuv ua tij laug Tooj tus muam ho cia nws ua kuv tus nus xwb. Koj twb paub zoo hais tias peb sib sib txheeb tsis xav kom muaj kev sib tu siab. Yog tias hnub twg tij laug Tooj wb sib hlub los zoo, tiam sis yog tias wb tsis sib hlub ces yuav ua rau neb txoj kev nkauj muam nraug nus yuav tu, thiab yuav ua rau nej cov laus sib tu siab tag. Yog li ntawd cia tij laug Tooj wb ua nkauj muam nraug nus xwb ntshe yuav zoo dua. Thaum no lauj, Nkauj Ib Sua niam thiaj li tau tias, Me ntxhais, koj hais dab tsi li ntawd ko na? Koj puas paub tias ntsaug yaj ntshis lawv yog ib ce neeg uas pluag pluag thiab txom txom nyem xwb. Txawm tias nws pab tau koj txoj sia ib zaug los tsis tau txhais tias koj yuav tshuav nws nuj nws nqi. Ntawm no tsuas yog txoj kev sib pab los ntawm tib neeg xwb. Tsis tas li ntawd los dab laug lawv yog ib tsev neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj, thiab tsis tas li ntawd dab laug tus tub los yog ib tug tub uas txawj ntse. Yog li ntawd koj mus yuav lawv koj thiaj li yuav tsis txom nyem, thiab qhov zoo tshaj plaws ces vim peb sib sib txheeb tsis xav kom sib tu siab. Thaum no lauj, Nkauj Ib Sua thiaj li tau hais tias, Niam, kuv niam thiab kuv txiv, kuv twb hais rau nej tag hais tias kuv sim neej no kuv tsuas yog muaj ntsaug yaj ntshis tib leeg xwb. Yog hais tias nej cia kuv yuav tij laug Tooj ces kuv xum muab kuv txoj sia txo kiag hauv lub ntiaj teb no, thiab yog tias nej tseem quab yuam kuv ntxiv thiab, ces txij no mus nej yuav tsis pom kuv ntxiv lawm. Thaum no Nkauj Ib Sua niam thiaj li tib tawg ncua rau Nkauj Ib Sua, thiaj li hais tias, Ua li cas tej me ntxhais no es yuav yug tau cev xwb yuav yug tsis tau siab? Yog tias koj thiaj tseem mus yuav ntsaug yaj ntshis thiab ces wb kev niam tub yuav tsum tu xwb xwb li na. Thiab tsis tas li ntawd los tus ntawm no twb tsis yog leej twg, es me tub Tooj nws ho phem qhov twg thiab nws ho muaj qhov twg tsis zoo, es ntsaug yaj ntshis nws ho muaj qhov twg zoo dua? Yog li ntawd thaum no lauj, Nkauj Ib Sua quaj quaj tas zog li. Nkauj Ib Sua nws thiaj li tau khiav kiag tas plaws lawm. Yog li ntawd thaum no lawv thiaj li sib sib tham, ces Nkauj Ib Sua txiv thiaj li tau hais tias, Ob dab laug, nyob ntawm ob tug me nyuam xwb os, hais txog ntawm kuv ces kuv yuav tsis pom qab quab yuam na. Vim hais tias lub neej no yuav tsum yog los ntawm ob tug neeg sib txiv yeem. Yog hais tias quaj yuam xwb ces ib tug yuav tau lub cev tsis tau lub siab thiab ib leeg yuav tsis nkag siab ib leeg li. Koj twb paub zoo peb yog cov laus lawm ces yuav tsum yog los ntawm txoj kev sib txaus siab os. Yog tias ob tug me nyuam sib muaj siab ces kuv yeej ua txiv kuv yeej tsis hais li cas li los mas. Yog li ntawd thaum no lawv thiaj li sib tham li ntawm no tag, ces Tooj thiaj li tau khiav tuaj mus tsaws Nkauj Yeeb Suav, tiam sis yeej tsis pom Nkauj Yeeb Suav li lawm. Lawv thiaj li tau tuaj mus nrhiav nrhiav Nkauj Yeeb Suav, tiam sis tsis pom Nkauj Yeeb Suav nyob rau qhov twg li lauj. Yog li ntawd thaum no ua li cas Nkauj Yeeb Suav nws twb tau khiav tuaj mus rau puag tom nraug Yaj Ntshis lawv lub zos. Vim tias nws paub hais tias zaum no yog hais tias nws tseem tsis mus ntsib nraug Yaj Ntshis thiab, ces ntshe tej zaum nws niam thiab nws txiv yuav tsum ua plaub ua ntug xwb xwb thiab yuav tsum tau muab nws yuam mus yuav Tooj xwb xwb li ntag. Ces thaum no nws thiaj li tau khiav tuaj mus rau puag tom nraug Yaj Ntshis lawv lub zos. Nws tuaj ib tav su xwb nws tuaj poob nroos rau hauv nraug Yaj Ntshis lawv lub zos lawm ntag. Nws thiaj li tau tuaj nug ib tug txiv ntxawm uas nyob rau puag tim ntug zos hais tias nraug Yaj Ntshis lawv lub tsev thiab nyob rau qhov twg es tus txiv ntxawm ntawd ho puas paub. Thaum no tus txiv ntxawm thiaj li tau tias, Ub, me ntxhais, koj hais txog tus me tub Yaj Ntshis los? Nkawd lub tsev ces nyob rau puag tim ntug zos tim ko na, twb yog lub uas nyob npuas npuas ntug zos ntawd os. Koj twb tuaj dhau lawm, nkawd lub ces yog lub tsev me me ntawd xwb. Yog li ntawd thaum no lub Nkauj Yeeb Suav thiaj tau khiav khiav rov qab mus rau puag tim ntug zos. Thaum uas Nkauj Yeeb Suav mus txog ntua, ces ua li cas lub qhov rooj kav nti xwb ces Nkauj Yeeb Suav cia li zaum zaum ntawm nkawd tog tsev. Ua li cas ib pliag ces pom nraug Yaj Ntshis thiab nraug Yaj Ntshis txiv nkawd ib leeg tau kwv ib yav taws los txog. Ces thaum no nraug Yaj Ntshis mam li ntsia kiag rau tom nraug Yaj Ntshis lawv tog tsev, ua li cas pom Nkauj Yeeb Suav ces tib tug zoo nkauj tshib zaum nyob rau tom lub cav taws. Yog li ntawd nraug Yaj Ntshis nws zoo zoo siab nws thiaj li tau tso plhuav nws yav cav taws nrov poog no xwb, ces Nkauj Yeeb Suav tig dheev los pom kiag nraug Yaj Ntshis, ces Nkauj Yeeb Suav lub kua muag cia li poob ntwv los mus. Nkauj Yeeb Suav thiaj li tau khiav khiav tom no los mus khawm kiag nraug Yaj Ntshis. Nws thiaj li tau hais tias, Nraug Yaj Ntshis, koj puas paub hais tias kuv nco koj heev li os? Thaum no nraug Yaj Ntshis thiaj li tau tias, Nkauj Yeeb Suav, ua li cas koj quaj quaj na? Puas muaj leej twg ua li cas rau koj? Puas yog tias koj niam thiab koj txiv lawv cem koj? Yog li ntawd thaum no lauj, thiaj li ua rau Nkauj Yeeb Suav hais tias, Nraug Yaj Ntshis, yog koj tsis xav li cas thiab yog tias koj hlub kuv tiag, es koj yuav kuv tam sim no puas tau os? Yog li ntawd tam sim no nraug Yaj Ntshis thiaj li tau tias, Nkauj Yeeb Suav, koj hais dab tsi li ko na? Es ua li cas koj ho yuav hais li ntawd ko? Yog li ntawd tam sim no nraug Yaj Ntshis hais li ntawd no tag xwb, ces Nkauj Yeeb Suav thiaj li tau tias, Nraug Yaj Ntshis, koj puas paub hais tias tam sim no peb tus dab laug nws twb tau coj nws tus tub tuaj qhaib kuv lawm. Yog tias koj tsis yuav kuv zaum no ces ntshe yuav tag kiag kuv tiam neej no, es kuv yuav tsis pom koj li lawm os. Yog tias koj hlub kuv tiag ces koj yuav kuv tam sim no puas tau? Yog li ntawd thaum no lauj, ua li cas lawv nyuam qhuav sib sib tham li ntawm no tag xwb, ua li cas tam sim pom Tooj thiab nrog rau Nkauj Yeeb Suav niam thiab lawv ob peb leeg tub hluas twb khiav khiav tuaj txog rau puag tim ntug zos no. Vim tias nraug Yaj Ntshis nkawd ob lub tsev ces txawm yog lub uas npuab npuab ntug zos thiab, ces lawv thiaj li tau pom dheev nraug Yaj Ntshis thiab Nkauj Yeeb Suav nkawd sib sib khawm. Ces thaum no lauj, cia li hnov kiag Nkauj Yeeb Suav niam qw kiag tib suab hais tias, Tsov tom Nkauj Yeeb Suav, cas koj yuav tsis mloog lus li na? Koj puas paub hais tias dab laug thiab me tub Tooj nkawd twb tuaj qhaib koj lawm? Ua li cas koj tseem khiav tuaj ntsib nraug Yaj Ntshis ntawm no thiab? Nraug Yaj Ntshis, kuv qhia rau koj, txawm tias koj pab tau kuv tus me ntxhais zaum no los tsis tau txhais tias kuv yuav muab kuv tus me ntxhais rau koj, vim hais tias kuv tus dab laug tus tub Tooj no twb yuav tuaj yuav kuv tus ntxhais lawm. Tam sim no lawv twb nqa dej nqa cawv tuaj txog rau tom vaj tom tsev lawm. Kuv yuav tsis pub kuv tus ntxhais yuav koj na. Yog li ntawd thaum no nraug Yaj Ntshis thiaj li tau txhos caug ntua thiaj li tau peb Nkauj Yeeb Suav niam kawg nkaus. Nws thiaj li tau hais tias, Thov koj thiab phauj, vim tias Nkauj Yeeb Suav wb sib hlub heev li, ib leeg coj tsis tau ib leeg. Thov koj xam pom txog ntawm peb cov hluas txoj kev hlub thiab os. Yog li ntawd thaum no Nkauj Yeeb Suav niam nws thiaj li tau hais tias, Kuv tsis quav ntsej, tsis tas li ntawd los nej yog ib tsev neeg uas pluag pluag thiab txom txom nyem. Peb yog ib tug tswv zos thiab niam tswv zos, es cia peb tus ntxhais los yuav koj ces peb kuj puas koob puas npe. Thiab tsis tag li ntawd kuv tsis xav muaj plaub muaj ntug rau neb na. Yog tias tsis xav li cas ces koj cia li coj koj tus tub mus hauv tsev. Yog li ntawd thaum no lauj, Ntsaig Yaj Ntshis txiv thiaj li tau muab Ntsaig Yaj Ntshis cab kiag los mus tom no. Nws thiaj li tau hais tias me ntxhais, koj tsis txhob tu siab os, vim koj niam nws tsis pub kuv tus me tub neb los sib tau, ces txawm neb yuav ua ciaj ua tuag los neb yeej tsis sib tau li na. Yog li ntawd ua ib siab mus yuav tus neeg koj niam thiab koj txiv nkawd xaiv, vim tiam no kuv tus me tub neb tej zaum ntawv txuj ntawv nkawm yuav tsis tsaug, es luag tej thiaj li yuav txiav txiav tag npaum no. Yog li ntawd thaum tam sim no Nkauj Ib Suav quaj quaj tas zog ces Nkauj Ib Suav thiaj li tau hais rau Ntsaig Yaj Ntshis hais tias, Ntsaig Yaj Ntshis, yog hais tias peb hnub tom ntej no es koj tsis hnov sob qeej sub ntsuav ntxov los tseg, yog hais tias peb hnub tom ntej no es koj ho hnov kuv lub moo ploj moo tuag, ces thov koj tuaj koom kuv ib zaug ua zaus kawg os. Yog li ntawd thaum no lauj, lawv thiaj li tau muab Nkauj Ib Suav cab los mus rau puag tom lawv lub zos Tiaj Tauj lawm lauj. Thaum lawv cab los txog ntua rau tom no, ces Nkauj Ib Suav nws quaj quaj tas zog li, nws yeej tsis zoo siab li ntag. Yog li ntawd Nkauj Ib Suav thiaj li tau mus rau hauv txaj lawm. Ua li cas lawv thab sib tham, ua li cas hmo no tsaus ntuj, ces Nkauj Ib Suav nws yeej tsis kam tawm los noj mov li, nws pw kov pas twb ywm ywm xwb. Ua li cas hmo no ces lawv pw txog tib hmos kaj ntug, lawv mam li sawv los saib ua li cas tsis pom Nkauj Ib Suav lawm lauj, es xyov Nkauj Ib Suav, es xyov nws twb khiav nws rau twg lawm lauj. Yog li ntawd thaum no lauj, ces Nkauj Ib Suav nws twb tau khiav tuaj mus rau puag tom Ntsaig Yaj Ntshis lawm thiab ntag. Thaum no ces lub sij hawm uas Nkauj Ib Suav nws khiav tuaj txog ces lub ntuj tseem tsis tau kaj, ces Nkauj Ib Suav tos lub ntuj kaj, ces ua li cas pom Ntsaig Yaj Ntshis nws kwv tib lub raj uas tawm tuaj mus kwv dej. Ces Nkauj Ib Suav cia li tau txawb kiag tib lub pob zeb uas loj li taub teg no nrov nrawj rau ntawm Ntsaig Yaj Ntshis nws tav, ces nws tig kiag los saib, ua li cas pom Nkauj Ib Suav cov cov tes puag tom ntug kev tuaj. Ces Ntsaig Yaj Ntshis thiaj li tau khiav khiav mus tom Nkauj Ib Suav, thiab nkawd thiaj li sib khawm sib qawg quaj. Ces Nkauj Ib Suav thiaj li tau muab Ntsaig Yaj Ntshis nkawd cab kiag tuaj mus rau puag tim ub uas muaj ib lub hav zoov loj loj thiab muaj ib tug niam dej uas ntws ntshiab si. Nkawd ob leeg thiaj li tau tuaj zos rau puag tom tus niam dej no, nkawd thiaj li tau quaj quaj tas zog. Yog li ntawd thaum no lauj, ces Nkauj Ib Suav thiaj li tau hais tias, Ntsaig Yaj Ntshis, ntshe zaum no wb yuav plam tag nrho wb tiam neej no lawm. Yog tias hnub no es luag quab yuam kuv mus yuav luag lawm, ces kuv hais rau koj hais tias yog koj hlub kuv tiag, ces kuv thov koj es yuav kuv tam sim no. Yog tsis li ntawd ces ntshe wb yuav tag tiam neej no, wb yuav tsis tau sib ntsib ntxiv lawm. Nyob rau hauv kuv lub neej no yog kuv tsis tau koj ces kuv xum tuag xwb. Yog li ntawd thaum no Ntsaig Yaj Ntshis thiaj li tau hais tias, Nkauj Ib Suav, txhob hais li ko. Nyob rau hauv kuv lub neej no los kuv tsuas yog hlub koj tib leeg xwb. Yog tias tsis muaj koj lawm ces kuv yeej txhum tsis ua neej nyob zoo dua. Yog li ntawd Nkauj Ib Suav thiaj li tau quaj quaj tas zog, nws thiaj li tau tias, Ntsaig Yaj Ntshis, ua neej nyob rau saum neej no kuv paub tias wb yeej tsis sib tau lawm. Yog tias koj hlub kuv tiag ces cia wb tuag ua ib pawg av es wb tus ntsuj tus plig mam li mus sib hlub rau ntsuab dab xwb, es luag tej thiaj li yuav txiav txiav tsis tau wb os. Thaum no Ntsaig Yaj Ntshis los nws tu tu siab, yog hais tias nws tsis tso Nkauj Ib Suav mus zaum no thiab, ces ntshe yuav tag nrho tiam neej no es yuav tsis tau sib ntsib ntxiv lawm. Yog li ntawd tam sim no Ntsaig Yaj Ntshis thiaj li tau tias, Nkauj Ib Suav, ua li ntawd los tau, tiam sis cia muab kuv txoj saw tes ntawm no los khi rau ntawm koj sab ko taw, es kom lwm tiam lawv thiaj li sib nrhiav tau, koj thiaj li nrhiav tau kuv, ho kuv thiaj li yuav chiv tau koj. Thaum no lauj, Ntsaig Yaj Ntshis thiaj li tau muab nws txoj saw tes uas yog txoj saw nyiam dawb coj los khi rau ntawm Nkauj Ib Suav sab ko taw. Yog li ntawd thaum no nkawd ob leeg thiaj li tau noj tshuaj ua rau nkawd ob lub cev thiaj li tau tag lub neej tso siav nyob rau puag tom tus niam dej. Thaum no ua li cas nyob rau puag tom lub zos Tiaj Tauj ces lawv nrhiav nrhiav tsis tau Nkauj Ib Suav, ces lawv thiaj li tau taug txoj kev tuaj mus rau puag tim uas Ntsaig Yaj Ntshis lawv lub zos uas txog puag tim Ntsaig Yaj Ntshis txiv. Lawv nrhiav npaum cas lawv yeej nrhiav tsis tau li. Nws thiaj li tau hais tias puas yog tias Ntsaig Yaj Ntshis txiv zais lawm xwb, tiam sis Ntsaig Yaj Ntshis txiv nws thiaj li tau hais tias Niam Thoj Xeem nej thiab niam Xeem Laus nej hais dab tsi li ntawd ko na? Tag kis no kuv tus tub yeej sawv ntxov mus kwv dej ntxov ntxov lawm, tiam sis ib tav su no yeej tsis pom los li thiab, nyob tsam ho yuav muaj plaub ntug xwb os. Nej puas paub hais tias nkawd txoj kev hlub loj heev li, es nej tseem txiv txiav thiab? Yog li ntawd peb kav tsij mus nrhiav tam sim no. Yog li ntawd lawv thiaj li tau tuaj mus rau puag nram ntug dej. Ua li cas lawv tuaj ncaj kiag ntawm qhov chaw uas Nraug Yaj Ntshis thiab Nkauj Yib Suav nkawd tau tua tag lub neej tso sia nyob rau ntawm lub pob zeb ntawm no lawm thiab no lauj. Ces thaum lawv tau nrhiav tau ces lawv thiaj li tau quaj quaj tas zog. Thaum lawv tau mus txog, ces Nraug Yaj Ntshis thiab Nkauj Yib Suav nkawd twb tau tag lub neej tso sia lawm. Yog li ntawd thiaj li tau coj nkawd los ua dab ua qhua. Yog li ntawd Nkauj Yib Suav niam thiab Nkauj Yib Suav txiv ces quaj quaj tas zog, ho Nraug Yaj Ntshis txiv los nws thiaj li quaj quaj tas zog li. Yog li ntawd thaum no lauj, ua li cas hais txog ntawm Nkauj Yib Suav thiab Nraug Yaj Ntshis nkawd, thaum nkawd mus txog rau puag hauv dab Ntxwg Nyoog teb chaws, ces thaum no ua li cas tus txiv yawm Ntxwg Nyoog thiaj li tau hais rau Nraug Yaj Ntshis thiab Nkauj Yib Suav nkawd hais tias, yog li cas nkawd thiaj li tau txaus txim rau nkawd tus kheej? Nkawd puas paub hais tias nkawd lub txim loj kawg nkaus li qhov uas nkawd tau txov nkawd tus kheej zaum no? Nkawd thiaj li tau hais rau txiv yawm Ntxwg Nyoog hais tias, vim hais tias nkawd ua neej nyob rau saum yaj ceeb luag txiav txim kawg nkaus li, nkawd thiaj li tau los mus sib hlub nyob rau ntsuab dab xwb. Tiam sis txiv yawm Ntxwg Nyoog thiaj li tau hais tias, tsis tau na, vim tias neb tau txov neb tus kheej, thiab tsis tag li ntawd ua neej nyob rau saum yaj, koj tsis tau yog Mem Teej, nws tsis tau yog koj tug. Yog li ntawd neb yuav muaj nyias dab nyias qhua, yog li ntawd neb yuav tsum taug tsis tau ib txoj kev na. Neb yuav tsum nyias mus nyias, es mam li mus sib tos puag pem kev tshuam txoj kev khaub lig xwb, yog leej twg xwb mus txog. Vim neb tsis tau muaj leej twg yog tus txov leej twg, tiam sis ib leeg yuav tos tsis tau ib leeg na. Yog li ntawd thaum no lauj, Nraug Yaj Ntshis thiaj li tau hais tias, ua li cas tiam neej no wb txoj kev niam txiv yeej tsis muaj tseeb tiag los cas? Ua li cas thaum wb ua neej nyob rau saum yaj ceeb, es luag twb txwv thiab txiav es wb twb tsis sib tau, es wb thiaj li txiav txim siab muab wb lub cev coj los faus kiag rau ntsuab av, es cia wb tus me ntsuab mas huab xyw mam li mus sib hlub rau ntsuab dab. Tiam sis ua li cas thaum uas los txog rau ntsuab dab, es koj nim muaj koj kev, ho kuv nim muaj kuv kab, es txiv yawm Ntxwg Nyoog nim hais tias, ua neej nyob rau saum yaj es koj tsis tau yog kuv neeg, ho kuv tsis tau yog koj dab, es wb thiaj li nyias mus nyias kev thiab nyias mus nyias kab. Es yog tias thaum uas mus txog puag pem txoj kev kab ntsuab, dawm kab ntsig ces leej twg xwb mus txog, ces nco ntsoov nyob rau puag pem nws koj kab yeeb tos, es wb mam li thov ntawv txij ntawv nkawm mus ua ke. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau nyias mus nyias txoj kev thiab nyias mus nyias txoj kab. Yog li ntawd lub sij hawm no lauj, nkawd mus txog rau puag pem nws nkauj kab yeeb. Ces thaum uas nkawd txog ntua ntawm nws nkauj kab yeeb, ces nws nkauj kab yeeb thiaj li tau hais tias, kuv paub hais tias neb txoj kev hlub loj heev li, es neb thiaj li tau txiav txim siab muab neb ob lub cev txov thiab faus rau nruab av, es neb tus ntsuab mas huab xyw mam li los txog ntawm no. Tiam sis neb muaj lub txim uas loj, tiam sis vim kuv pom tau hais tias neb txoj kev hlub loj heev lawm, yog li ntawd kuv yuav tsis cia neb leej ntsuj ib leeg, tiam sis Nraug Yaj Ntshis nws tus kheej yuav tau mus yug ua neeg nyob rau ntiaj teb ua ntej. Yog hais tias thaum twg Nraug Yaj Ntshis loj tiav txiv lawm, ces Nkauj Yeeb Suav nws tus kheej mam li los mus yug. Yog li ntawd thaum no lauj, Nraug Yaj Ntshis thiaj li tau hais tias, niam nkauj kab yeeb, ua li cas koj thiaj li hais li ntawd ko? Hnub no wb los thov koj es cia wb ob leeg nqa daim ntawv txij ntawv nkawm mus sib hlub rau ntiaj teb. Yog li ntawd thaum no lauj, niam nkauj kab yeeb thiaj li tau hais tias, hais txog ntawm neb txoj ntawv txij ntawv nkawm kuv yeej muab, tiam sis neb yuav mus ua ke tsis tau. Neb puas paub hais tias neb txoj kev txhaum yog dab tsi?